Pamiarsa, rasa éling krama Buléléng antuk ngawigunayang masker nyabran rahina sayan nincap. Anutin seselah ring pasar tradisional Buléléng, wantah akidik krama sané nénten ngawigunayang masker. Inucap kabaosang olih Bendésa Adat Buléléng I Nyoman Sutrisna ring selah galah tatkala pamargin sosialisasi ring Pasar Buléléng. Manut Sutrisna, samian angga sampun nyarengang pamargin sosialisasi ngawigunayang masker luiré saking sekaa truna, pecalang ngantos kepala lingkungan. Sutrisna maosang anut sakadi seselah ring lapangan, kakantenang wantah 1% krama sané nénten ngawigunayang masker saking pedagang wiadin pengendara. Ngantos mangkin paiketanipun maosang, sosialisasi puniki katujuang majeng para pedagang pamekas sané wénten ring Pasar Buléléng, sangkaning sakadi kauningin parikrama ring pasar irika nénten naenin kapanggihin sepi tur dangan pisan pinaka genah nglahlahin panglimbak COVID-19. Yang ada di wewidangan Desa Adat Buleleng, ada yang tidak menggunakan masker. Kedua, di toko-toko maupun pasar, ada juga krama yang jualan memakai masker, tetapi maskernya dipakai kurang sempurna. Kemudian kami juga melihat di jalan-jalan ada beberapa pengendara sepeda motor yang juga sudah menggunakan masker, tetapi tidak sempurna. Sutrisna mapangapti rasa éling krama sakadi puniki mangda sida raja kamargiang. Indik ngawigunayang masker pinaka silih tunggil utsaha antuk nambakin panglimbak COVID-19. Komang Yuda, Bali TV.